A kha tawh, a upa, U Lianhupa kha, amaute gel hi kochuam lak ah leng neu khat a la changkâng deu tin, keima tu thusam chun ka hung pui a. U Nêmneikim pa leh Sazawng haw leh, a la pauchap pua tai, khawngai ti ti soi khawm. Bang hem a pauchap ngai puai. I va et a leh nuai lam kha a en a, a mit chung a buang zia kha ken pauchap ka la hi. Ka la het hial maw. Sawtpi ka la ngak u zia khan a pheisan pen a la sil zo man ta. Zia chun U Soikhawm chun bang gen em i ti leh, ahileh zia hi a la khat bêk le ngailo diam. Ei lam ah min hi ti tawhbang lawm lawm ah, vui le, hâl le ei la pan lo a, ei la ngak ua, neu khat bêk ID pukdawk piak theilo diam. Ei lam ah kha kivui liai liai zing a kha, ti kha mu leh ama khan thakhat ah sayu em em ni le kha a ut kit ta pua a, thing len neilo. A bu lian hausate thing va sat leu la gap kit di zia. Lena chung chung ah chun thingkeu a dingsan châl a mu pua. Keu le idea khat ka hung khawl a. Ahiloleh, ei le Christian ti sam chu, neu khat bêk mi Pathian thugen le kihe kha i ti ki um. Neu khat bêk chu bawl di hi vem ti leh, U Soikhawm khan bang khawk diam. Ahileh la kha, a la bu chang ka et ua leh la, a nepa dite a tawh kituak ding talo. Ken le solfa ka hung gen. क्या हुआ तेरा वादा, ti a ka hung bawl. A pawl a le, U Haithinlampa le zia chun a hung da. Thanglalbel Lawisâng hin a lian zaw diam. Tulai ahi. Neu kiu keu thim phan chun football ka pêk ua leh a mang la ha ta ha. Chawm zet zet hi. A ball mang kha kha leh ama kha va del ahileh ama kha a sau zaw va tung. A lawite'n hung la kit man. A la pen hi ama le a hung pang bang kha hi a maw. Ama pa hi le, ei puai, ei le, kham kham cha hi ti, dek si le ki ta chu, hung dek tho tho di hi an ti. A pheisan kha tawh kise bêk lo dan in ka het. Ama le vak pansak lo chu la, u hung pua. Ahinla ka val ka la sunuak khau a. Gei ngai bêk lo le gei la thi kit tau de. Goal ngak ding la, a ngak diam lo phat leh kei la poimaw di ka hi a, a la chia suk kit ing ka. Sa mu nu la kipai ho lo. Sak lam a bu chu la git cha la khel la khel le. Kit ni nei o nei o ye hi ta. A la chia suk kit mai ing ka. Ka lung ei suai lo leu chu, khat hi su thal lim le ka. Tichun, unaute haw chun, Baba, nang chia kit ta di maw? Ka chia suk kit ziang u le. Ei o o kiu. A bang a pauchap ding a le le ei gual lo. Ei su thal suk le. Mari ka. A pawlte cha chu ei kipak u tong beng u. Zia chun la kha kong lem u. Ahileh a music ding bangma lam lo, bawngnawi ti nau chu le bel le beng hawm zo ta. Zia chun क्या हुआ तेरा वादा ti kha sa leu in a hethei zing ngam ka ti. U khawm chun, hethei nau, hethei nau ti, aw le ha pai ti. Keu chu la tak kisep pom ta nu. क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम तेरा वादा ti chu. Vaiphei a khat khan ka hung lem tuak u. क्या हुआ तेरा वादा? वो कसम तेरा वादा, वो कसम तेरा वादा। Guinu Ramdai ni moi le khang sawm u chun a ni. Guinu Ramdai ni moi le khang sawm. Hun sawm a ni Darukya. Hun sawm a ni. Hun sawm a. Hun sawm a ni. Ka te hausa pipi chu bang te. A ta lau ia ma. Ka last na di mun hausa pi chungchâng neu cha ka gen. Ama hi a hung pian a chun, lian tak in a hung pian a. Ahinla, nawipui chang to lo in neu cha a kit ta. Aw, hausa na lo lo mi. Mi lian a ding le tawk kau men. Mi neu a ding le tawk kau men. A neu a ding a chêng khop lo chu pua lian tang a ding kuama la chêng khop lo ding ahi. Jesu in kiti kha mi lian ma ma la hi. Ama chêng khop lo kha kuama'n chêng thei lo. Ahileh kua hem a chêng thei? La he em? Tawka Jeslyn nu tawka chêng thei lo. Hausa pi'n chêng thei ahi chu. Hallelujah! Amen! Pagam te loi zing ti ka phat tak le chu, Chalthangzal a chu bang a diam ah, dak 10 chan hak te chun i nêk i dawn u ngai mai thei.